SA Life, SA Life, Kongvashi team nashi akhana rākahai. Ishi shong eina chi katang sāra ara, church na. Ayarui, khikha, laa kasā pāva khani, aniliva, achonthang program li sanghaida khalei chi Three Sisters da sanghailaga ishiwui secretary na, ai iliva Three Stars pāmida, Three Stars da pāmihaina. Laga kathumshida ngachei kha ajiva Three Sisters la maning, two, Three Stars la maning, two sister na haina. Da hithāda mashun ngayā special appearance kaji laa sāki kaji lāk lāk sāmiki kajina. Kha praise and worship team jiakha, haophokla athumna laa kathān tong chi praise and worship team la maningthu. Kha ajiva praise and worship team wui maong thāda sāmihaolaga ishiwui choir members thāda zingkum tharā sākahai thāda sākahai athumna. Da ningtonglāk eina rāchigatmilaga ishiwui choir member thāda thānlāk eina, kala mathālāk eina thānmida special member among kachungkha eina ithumli sāmida shākhi mikahai chiwui vang church member saikorawui mathung sāda ringkaphā ningkashi kachungkha phongshokda lei. Chieina women pāshili ishina kapai khuilaga, ai, adi changli ishiwui church wui shong eina yaoga. Da chithāda sākahaina. Chieina, ashi, anishi preikhar, akhara chitri hila thāda Vareli khangacheeya. Hikathā rao ningkachāng sāli moral support mi katheiya akharana da shānkhui kamalabingna lei jang. Da hikathā hi saklāka. Gaharnao kachungana hikathā hi mazangakha, mazatkhangasak, mamayākhami, hikathā hi tarākha leipapamma kha, Khristawui vang chaiakha, akharana ali full trust leida khalei jang, kala anala akharali trust leida khalei, hikathā otsak hi ithumwui vangla tamkhui kapai apong akha lāka, ani ngalānaola maningluimana, ngalānao si phāwui kha akharali thuchi kahaina. Da hithāda mathānthuk eina ningtongtingda rālaga rāchigat, kachigatwui otsak hi theilaga church wui shong eina, ai, ai, kateowa thāda anilila ningshi sāda envelope la kaship yaosa. Aram shongli envelope masamphangmana jida. Nali na hiva, akha yaole envelope la hi, thāda rā, akha yao jo, ningshi na. Hello. Iniwui shong einala Pei Baptist Church kala Women Society li ningkashi kachungkha mida leiko. Ini hili kharāna iniwui vangla, kala iniwui shimkhurwui vangla sokhami sālākda leida shānkhui. Arui ina sāki kajila hi, Varewui leikashi khamorna mahāngrarmana kajilana. Prohowui leikashila eina sāchingra. Leviticus chapter 19, verse 32. Khararnao mangāli nganingkālu, kasārawui mai yangda khayāshilu, kala nathumwui Vareli ngacheelu, I Prohona. Aruila Proverbs chapter 16, verse 31. Kui ngaphok thamkahai hi khayākakāwui kahorna, hi khamarongawui mirinli samkaphangna. Aruila Psalm chapter 71, verse 18. Chieina sārhaida kasār samkashok atamlila, O Varivara, ili horkahai masāmialu. Rāki kaji thot saikorali nawui pangshap ina mahāngserranglakha eina tangda. Ramnaobing hili leida khalei nathum saikorali ringphāna ningshinai. Aja game hili nathumna rāzanglaga, thāda ichichā thāda iwui mirinla, nathumwui mirinla phaningunglaga, thāda ning ngateikakhui, ili pheomilu kaji ning ngateikakhui eina ithum soda katonga laa sāngarumsersei. Laa mathālāk eina, seihā sākahai eina sākahaiya, zero khani, nanila Varena sobiranu, kala Varewui kharing tui seklāk eina pāshokhaimi, nanila sobiranu, Varewui kharing tui seklāk eina pāshokmihaira, ithumwui message kachungkhava chili convey sāhai ko. Ningshilāk haira, kala khanaowa ngayā hili, latluida iwui khayākashi, church wui yaokahoma sāmida khaleiya Ojā Kuivangam, Reverend Kuivangam, kala Assistant Pastor sāmida khaleiya Ojā Remember, kala chipam maningla church wui Deacon Board, nathum katongalila latluida ringphā khayākashi phongshokngaiya. Personally, Women Society li ningkashi phongshokngai ko. Yākha khamathā privilege khami mang maningla, envelope chi sāda lei ko, i tui matui phāra ina theira. Envelope samphang kasu yaoda, sālākda lei tui matui phāna. Ningkālāk eina, ninghānglāk eina, thāda mirin peida, vaisi vai ko eina, thāda ningkāmi kahai, mamalailākmara ko, Varena somida, nashi society reisangmiranu, machāmaranu, Varena somilākranu, Madam Imsaiwui leadership milungli, Women Society malilāk eina vāranu kaji hi hāngngai. Thāda akhala hāngshokhaowa ne. Thāda ina camp kachungkha zatrākahaili moderator ajiwui Ojā Singmi eina Madam Jenny Ren, naniwui thānkathei hi, i kashok maninglākmana. Naniwui thānkathei ngakhai khangai ko, mature sālāka. Feedback, comments mitheilāka. Yarui katongali life li sākahai thānmida lei, hithā leadership, hithāwui moderator hi mak malei ko. Nani changla songai da, ramnao katonganala tamkhuikhavai kathānalāk ko, vai hi thāda personally hāngngaida hāngkhui ko. Varena somiranu. Khanaowa sāi kala ramli laphak laphak rālui hungthei. Chiwui vang eina ngamarlāk eina matuithei. Ili ayala sāng matuilu jihaola. Thāda iwui topic mavārangakha tuikahai a khuingai. Thāda iwui khayākashi, Ojā senior sālāk kahai Ojā Reverend Chuphaoli phongshokngai ko. Thāda physically khangazan sālala, ngathor ngasun ngayā, thāda active eina, ana church li pamlaga, thāda mi katongawui vang model sālaga, manglāli thāda concern eina rāmida lei, personally ningkashi phongshokngai. Kala Ojāli ningkashi phongshok maningla, church. Ina arui hāngda lei, SA life zatda leihaokida. Aruiva iwui message chi tara vang maningla Tangkhul katongawui vang leida phaninglaga, pewui eina tamkhuikhavai kachungkha leida lei ko, kha matuimeikap kayākha hiva hāngngai ko. Aja ithumna khayāshikpai Ojā Arui Chuphaowuina phasā kateokha ngachanda hithāda ungpamhai sālala, ramna leishimida, khayāshimida, awui tamkhuikahai experience kachangkhat katonga hi church la shichinmilaga employ sāmilaga ali, home evangelist sāda employ sāmi hi. Ili hānglu jiakha, pe church hi chang hi maningkāna ho. Ishi Tangkhul church katonganala singmino. Vareli atam kathālaga, ithum phasā khangazanda rarda shichin pamkahai tharan, athum hi akachang maningluina machila. Athumna experience gain sākahai chili, ithum ram hili kathāda utilize sālaga manglāli katonga kazā sāpampaira kala athumwui lan shichin ringkapai pongla, ithumna kathāda khāngkhuipaira ithumwui ningchuk eina Vareli katheiya minister bingli ithum hithāda employ sāmi kaji hiya, pena khamathā example sālākda lei ko kaji hi, i hāngngai ko, Varena somilākranu. Kahāng thāda, church akha hi manglāli rarra mararra kaji hi machukkhuikhavai apong akha khani i hāngngai ko. Pewui church la zingkum 80 lākhai, mirar zanghai church. Zingkum eina rarlāk haira ko. Kha manglāli mature sāi masāmana kaji, amachuk akhava ili hānglu singja. Church wui manglāli yangsangkhamei yaokahomali church na kathāda nganaoto. Hi manglāli kharar makharar yamachuk akha ko. Ithum mavārangakha, vākahai mibingna kahāng, theithangkhameibingna kahāng, South Korea kathāliya, US kathāliva, Vareshi kakasungla ram mapamliva, pay scale kasem tharan, Vareli otram khangathā pastor kathāwui pay scale hi top grade li lei. Engineer, doctor hina second grade li kavāmilaga, pastor hi khayākalāk eina mi katongana yangkahai, mi katongana kahaopai apamli haimi ko. Kha ishi Tangkhul churches kachungkha, aja rāshungda yaokahoma da title va hānglāk eina milaga, yaokahomali mathāda manganao theimada, sinā lupā lan shimkhurwui darkar mangarin mirarmada, Yaokahoma kachungkha hi title va, va kaina khuilaga, mirin kharing kha, awui vang si masailāk eina. Pastor wui tolopna mangarinrarmada hokkailaga, preiva̱na second hand leisālaga, harkailaga, mirin ringrak khavai da ringda khalei kachungkha leidalei. Ina tui hi khiwuivang hānghaokhala jiakha, i langshok eina hānga, iva iram sita hina ili mathālāk eina nganaowa. Iwui sita lolak pāla darkar mathālāk eina ngarinmi. Ina darkar kasā kasā chili langmeida mida, ivāna mirin ngachonror. Iwui gari da mathālāk eina ngavāmi chi. Ramna ili lumlāk leishilāk eina sāhaoda ina hili langsholāk eina. Iram church la kasā thāda ishi Tangkhul churches bingla sākhuipaiakha, tamkhuipaiakha da hāngko. Ithum church hi manglāli mature sāya masāmana chi. Ithumna ithumwui homkhamiya, Varivara represent sālaga manglāli yangsangkhamiya, ali kayākha sakta khuido kaji hi amachuk akha tho. Marakhali, pastor wui mirin kaji hi, ishi Tangkhulwui context li yangakha lukhashi ali dei. Varivara vang ningtonglāk eina otram kathili da ningkakahai pastor kachungkha, ramna yangsangda khalei pei china naongarāli mangarinmirarmana. Naongarā college vāhaora tharan, pastor wui pei china college machihokararmana. Hokkaiakha kharar, pastor china hokkaipaira chi. Business akha pastor china pheisāli ngamaraiakha kharar, laga shimkhurwui darkar sāda mangarinmirarla, pastor wui mirin hi chonlāk eina. Kakhanang kazābingli sāhā vāsāmi, lupā sāpamnao, thingkhanao ngalon, ngalan chokrar vai, financial condition li mahaimi. Ramwui school ojā akhana mirin chuiwui kharda ringlaga, pastor va nawui admission sākhavai upai maningda ramwui headmaster vali lupā 1000 tharā vāshoklaga, awui tui khuilaga, ringda khalei pastor kachungkha leidalei. Ili hānglo jiakha hi lanwui problem maningmana. Church wui income wui budget wui problem maningmana. Kha members wui phap katā ningkhamasuna maram. Church kachungkha mai shimlāk tharā, tharāda khani, teolāk kahai mi lan shini kachot leida leira kho. Kha ishi Tangkhul churches bing shimlāk hangphangā sākha, sākhani kahai mi. Yaokahomali shim masaida mahairāmana. Aja yaokahomana shimkhur ran mathāda masāpaimada hokkaida leiakha, nashi ramwui mai mashidalei. Nawui ojā chi, nawui akhava chi hokkailaga mirin ringkhavai ringda lei chi, members nawui ning makashokna, nawui ning makakāna. Iwui theikakhuili, bichar kasā atamli Varivarana pastor bingli va kathāda bichar sāranu jiakha, nali entrust sākahaiya church li ngathor mashun ngayāna seihā sālaga, manglāwui kasā kazā michā kama michā do na lānai, masoilākla pastor li. Pastor chi chiwui pongli accountable sānai. Members bingli va, nali nathumli homkahai yaokahoma chipamkahai chili, sinā lupā lan phasāwui darkar sāda nathum mangarinmido. Ali lan chiwui pongli shim masailāk eina, ngacheerangrang eina, chotchānglāk eina okthuingasakta, khavāt katonga ngarinmido da masoilākla members bingli hānga kho. Chili na i matheimana, i mazangmana, machipaimana kho. Aja, ithum pastor kachungkha hi lan shini chotnā kahaina maram sālaga, avāva ithumwui naongarābingli Bible matamngasakngai thura. Iwui nao kathema vāliya, government officer vang sāngasakngai thura. Mapta pastor sāchi lungli ya, police constable la sāngasakngaimi, government school chowkidar la sāngasakngaimi de, chiwui vang awui peina mathāmeiyo. Fourth grade akhawui peina, naram haklāk kahaiya church akhawui yaokahomali pei mathāmei kharda sāhaoda, yaokahoma kaji ya, khayā haklāklaga, mirin lan chi phaninglaga, naongarābingli Bible tamra, ministry sāra jiakha, makatong kahai avāva, root cause phāluiakha, nathumna, nathumli homkhavaiya yaokahoma Varivarana kachi chili sakta makhuila, shim masailāk eina lan chili nemlāk eina ringkhangasak china maram de. Latluida ina hāngkahai, pheisāna problem maningmana kho. Church pheisā khavātna maningmana. Bible li yangakha, iwui message mapālākmana kho. Iwui message wui topic eina ngateilaga ina matuida khaleina. Ngamarlaga, achina last hour holiday da matuikakhui. Bible li Israel history li khayang tharan, Israel li sang 12li, sang 11li Varivarana ngalei ngayarmi sāra. Levites bingli mangayarmide. Laga, nathum mataira jide. Chiwui kakhalatva, sang 11wui sāruk, 1/10 sang 10wui sāruk akha chi temple li khuirālaga chi khipā do Levites bingde. Athum mataira jide. Logic va, shimkhur 12li, shimkhur 11na kachāng ali earning hi 20,000, 20,000 jihaosa. Thākha 20,000 chāmva 18 taira dala, 2,000 hi temple li vāhaora dala. Thākha 2000 into 11, 24 dai temple wui. Shimkhurwui 18 dai. Varivarana khangateibingli tairei majikha, Levite bingli nathumva tairei jidai. Shimkhur tharā leikahai ram akhana pastor akha nganāhaora jidai. Tithe faithful sālaga, khamiwui pongli phaptāsing. Kha aja ishi church kachungkha shimlak sākha lāngai sālala, sākhani sākathum sāhailala, pastor wui shimkhurli, lanchingli manganāhaora da, chokchānglāk eina, ringshilāk eina, shim masālāk eina khalei church kachungkha ngavāko, peva chi mathāmeida khui. Ina hāngkhalei peli la maningmana kha, SA life eina zangda leihaoda, ishi Tangkhul church bingli message communicate kasā. Ithumwui hiwui area li, ithumwui church hi manglārinli rarrai, manglārinli ngachangda lei kajiwui evidence sākha. Khamiwui pong ina athum hāngda, envelope sāhaida, matuiphālākra kaji hi, hāngphā kaji maningmana maram lei. Ishi Tangkhul Vareshiwui ningchuk reconsider sāngasakngai. Aja Tangkhulwui laa kasābing, love song kasābing, singers bing, phanit akhali, kumbei akhali, Lulu night akhali, laa mati phangā vākasā chi awui gari kateida ngarānmidai. Envelope li lupā, laa phangā vā, lupā 85, 20, 25 da rent kavā jidai. Discourage kasā maningmana, kakatomli chi phāya, chi athumwui mirinwui career sāra. Pakmina joke sākasi vākasā chi, pung makhai joke sāli 25,000 rent kavā jidai. City li kaho tharan, flight ticket to and from, milaga envelope li 5000, 60,000, ningkahak kayungli sāda mi jidai. Kakatomli chi mashunga. Discourage masālākmana. Kha Vareshiwui leikha laa kharok kai tharan kachimsong kathum mati, ngathor kashung ya sāmi, envelope naoli lupā 2000 sāmi, 3000 sāmi. Nashi church da, nashi ya, sāya here da. Kha ishi Tangkhul church wui mindset pa chi, chi hāngngaina. Love song ngayā hili mati phangā vāsāliya, 20, 25 da gari ngarānmilaga, kharok kai tharan laga, rawangda kachikat miya. Shim masālāk eina, underestimate sākhamida khamei. Hi ishi Tangkhul church kachungkha leisālei. Ngateida khuimilu, ina hāngli, positive sālāk eina khuimilu. Tangkhul laa sātheilāk kahai ngalānao kaikha, gospel singer bingwui kachot chi theilaga, love song sāthuihaoda kami mikuilaga sākahai leida, aming khi sāhaora, kha khararchan kaching kahai tharan, Vareshiwui laa sāmibingwui kachot, athumwui lanchingli kachot chibingli hina iwui mirin career masempaimara. Honda love song sākhavāt tharan ya, ya sāpaida decision khuilaga, arui sāda lei jida, lei jida. Ithum churches machuksangai ko. Ministry team akha vā jida. Aming mahāngra. Achon namjang pamrumna kahāng chi. Tangkhul achi chekha kali. Meeting sākhavai, camp sākhavai da. Hoda awui gari lupā 30 sāphangāwui thao sangkhuilaga, speaker khanili hokhuilaga vālaga, zimiksho kathum, ngathor kashung ya vāmatuilaga, shokra sā envelope li 30,000 thum sangkhui jimo. Ana hāngda, ya, khi hāngra, Varewui otram khangathānda. Tolop machāda ithum ministry da hāngsānda. Lupā 30,000 sāphangāwui ina thao sangkhui gari chang chi, ashina lupā 30,000 sangmi kho. Please, ina hāngda lei phaptāmilapai chang. Church kachungkha hi Vareshina centenary mayonhaira chi. Laga Varewui otram khangathābingli makatom kathei church kachungkha leilāk kho. Nashi church wui manglārin kharar makharar hinala determine sāpai kho. Hāngda khaleibing hi latluida, ina iwui topic eina mari maleilāk, nawa sāda khamatui sāla vāngtheida, matuida khalei hi, pe church wui vang mang ishi Tangkhul church kachungkha, ithum hiwui pongli reconsider sālaga, Varewui otram khangathābingli, Varewui vangda laa sāda khaleibingli katom theikhameiya church sānei kaji hi appeal sāngaina. Arui ngayāva, ithumna toilāk eina makhamatui topic akha matuingai. Old age, khararnao, kasār kafu kajiwui pongli, ithumli relate sākhavai apong eina matuingai. Proverbs 16 wui 31 li athang pāngshok kumji. Varewui kharinga tui sheklāk eina kahāng chi. Kasār samkaphang, kuisang kachar kaji hi Varewui sokhamina. Varena awui ngahānkhangaibing, ana favor mikhangaibing chili okpai khangasak thei jimu. Kasār samkaphang khararnao khalei kaji hi khayā kakāna da kahāng Bible wui tuina. Matheimana ishi Tangkhulnaobingna kasār samkaphang khayāna da khuila mai kashina da maina kuisang chitkhavai hungkhavai kathei chi Iwui kaphaning makho, iwui phap katāwui lungli yo. Bible nava kasār samkaphang khayāli ji. Ishi Tangkhulnava kasār samkaphang mai kashi, tangkhamei. Reverend na mikahai khayāwui kasār kacham hili sakdabang khuila, yamsang sakai. Okapoi mirin kasārnao kaji hi ithumna lan eina malokhuipaimana. Na doctor sāda okpaili ji mavang. Minister sālaga crore crore income leida okpaili ji mavang ko. Doctor kaikhali degree na kasā tai sāda okpai kada hāng, okpai kada hāng mala chi 60 makala kakhuikai. Doctor ni mi kai ko. Ishi Tangkhulnao mirin phākahai eina business tycoon sālaga okathui, sinā lupā lan makhavāt, atam atamli health check up sālaga, gym lila zanglaga health conscious sālaga, zingkum 60 makala kānthuikai. Ngavā ko. Mirin hi, okapoi hi, Bible na kahāng, Varena khami lei. Iwui mirin okapoi, nawui mirin okapoi. Naramli kasārnaobing, khararnaobing, zingkum 80, 90, 100 ringda leiakha, hi Varena sokhami. Hi khayā. Nawui khangazan kachungkha leisālala, Varena nawui kaphā eina chili favor mikahai eina nali okpai khangasak. Mei, okapoi katonga hi kaphāna jila machiva ko. Marakhali Varena leishinao kata, nawui khayon phaningkhuilaga, ning ngateipaida nali mirin okpai khangasakla leisāpai ko exceptionally. Or mi kaikhaliva Israel history khayang tharan, awunga kakhali Varena leishinao kata, kachot kachāng ringkashi matheipaida awui mirin thākahai eina khuithuikahai eina vā ko. Exceptionally chi. Kachungkhameiwui case liva, okapoi mirin kasār samkaphang kaji hi Varewui sokhami. Ava ngarābing, na pharmacy sholaga ngathumna makhaninga chi yorakha, na somehow chu. Nawui shimkhurna, ishi shimkhurwui business na da, ishi shimkhurwui income ungkhavaina da sāda khaleiya, number 4 khayora zangakha, na somehow lu. Na Khristali theiya jiakha, na Varewui lukhamashan samphanghaira jiakha, nawui mirinli Khristawui lukhamashan ila samphangai, ila Khristawui mina da nana hāngda leiakha, Khristawui lukhamashan chi mi kateiwui vangla nala otsak eina sāsai. Na somehow. Iva thāda avāva sāngai shimkhur da shimpanlaga ngalāva khuilaga nao leilaga pamngai, kha responsibility makhuingaimana jiakha ngalā makhuida thālu, hi hāngngai. Aja Tangkhulli responsibility makhuingaila ngalā khuikhangai, nao leikhangai chungna kahaiwui problem na. I avā akha sākha iwui responsibility chi hila mo. Bible na ili mikahai responsibility chi hithei chang da matheikhangaiya. Chiwui eina yamkhangaiya avā chungna kahaiwui problem. Shimkhur khiwui vang eina broken sāngarok hao. Preikhar khiwui vang eina mangashik theingarok thu. Naonganaoli kala kathāda kali vāyonngarok hao. Avā akhava sāngaiser. Leikashinao leilaga preiva khuingaiser wa mayarnaobing hi. Makhuingai kasangla. Iwui tui hi yonhaorala. Leikashinao da leilaga gaharava sāngai jidala. Khiwui vang khararnaoli khayā sila to, athumna mirin experience leimei. Kashok kazang khanuithot mithotva kathei kachungkha athumna thei. Chiwui vang athumli khayā sila. Khiwui vang khayā sila to kakathuma. Khararnao kasārnao khayā kashi hi, leikashi hi, ithumwui shitkasang test kasāna. First Timothy 5 verses 4 to 8 kapā tharan theira. Ithumwui shimkhur, ithumwui ava avāli yangkasang kaji hi, ithum Vareli shitkasangwui amachukna. Ayala hāngngai, hi repeat sāluingai. Ithumwui naongarā kachungkha ava avā kasār kafali khayang kaji privilege na da makhuila. Cross kaphung thāda, burden kaphung thāda. Ava avā sārkahai tharan, ani awo sārkahai tharan, leishilāk eina sheba sāmi ithumli. Ningkachai hei ko ithum. Ithum nganuida leilaga ava avāna ithumli ningshimanlaga, paisa mathāmilaga, kachot kachāng khanglaga, ruikami kahai tharan malailaga, nashāva nashāvā sārkahai tharan, karan thili kala da khangarai tākhameina. Kasār kafali ithum sakta makhuila. Treat sāda khalei hi, hi mamashungma ko. Nana nashāva nashāvā kasār kafa nashāni nashāvali kathāda treat sāda kaji hi, nawui shitkasangwui level khuida. Ram akhali preinao khaniwui khararchan sāda. Preiva kaphā china, na kali vāto je, athum thang. Ishi pāwui, igaharwui ramli zang jida. Ishāni khi haida jida. Awui ngasotpāna khi hāngdo. Ya, nathum shiya kachailu. Ishiva jihaoda. Ashāniva ringda lei jibo. Hāngda khalei tui hi. Hāngda khalei tui hi. Literally, preinao khaniwui khararchan, chān ngachek chi mathukpaimada record sākahai tuida. Khikhala da ning darkar masālāk. Kha preinui khaniwui ning chi kachitheina. Ana agaharwui ramli kazang chi ashāni funeral, ashāni kathuida funeral vang kazangna jibo. Pao chi shālaga preiva china, nathum shiya ringphāna kho, ishāni vāluila ringda lei kho. Ithumlila maphung khamor eina maphungshok sālala, chiwui attitude, chiwui otsak eina kharing preinao, gaharnao leipai kho. Sāravai ava avā ani amoli ithumna kathāda treat sālākda lei do. Iva hi sāngai kaphi sāngai. Iramwui gaharnao akha thikahai thāda awui funeral service li gaharnao akhana kahāng tui ina ning sāpsang sot jida. Emotional sāpai na mayana. Hey, naongarābing, naongarābing, ava avā leida leilaga, aman saklāk eina khuilu. Thihaiakha masāluipaimana kho, nana leikashi phongshokra jila masāluipaimana kho. Iva ishāva ishāvāli iwui leikashi phongshokhaila, maphongshokluipaimana, iva maleiluimana. Kha nathum mamalailu, ava avāna naoli kayākha leishi do. Lui vālaga ungrei tharan, karok theila, vānaola khala lei chi, naoli ungrok khavai da. Mathāntup eina ungsamphang jida, marakhaliva ava china, avā china, naoli lui vālaga ungrok khavai maleikha, khamasai eina ungki jipai shida, khaonaola tukhuilaga, akhar eina masilaga, nao chili khamasai eina ungsamphang ngaimida, naona mathāntup eina kashok tharan, empty hand eina ungmida, khaonaola tukung jida, ava akhana, avā akhana, naoli leishi. Laga ithumna, ava avā rarngai tharan, sārngai tharan, leishida sāda khuiki kaji mili, ava avāli chipatlāk eina, sāshilāk eina, machakmeiphungda kasā hi khonsat, maphungrarmara kho. Iva tharlāk eina hānga. Ishāva ishāvā akanthuili ningai khamā maleimara kho. Maramva iwui kashap lungli, ishāva ishāvāli, iwui leikashi phongshokran, manaoran, ishāva. Iwui khangachān lungli, ishāva ishāvā ringda leili leikashi phongshok. Ishāvā zingkum 90 zatda lei, arui iwuili pamda lei. Ali ina kashak kazā khanganao mamila, monthly pocket li lupā 500 pam sālala, leikashi phongkashok sāda, pastor akha masāmana nathum thei. Thālala chi iwui leikashi phongkashokna. I nganuilakha ishāvāna ili nganaowa. Pocket money miya, iwui darkar sā. Ithum kachungkha hiwui pongli fail sāda lei kho. Latluida Varivarāwui kharinga tuili question chi, naongarā ithumbingna khararnaobing, kasār kafabingli kathāda treat sāra do, khayāshira kho, leishira kho, saklāk eina khuimira kho, chi Varivarāwui sokhamili mathānmi ji kho. Kakhane question, khararnaobing, old age da consider sā, zingkum 60, 65, 70 above bing. Government na retirement hi zingkum 60 li mi. Chiwui kakhalatna zingkum 60 kahaina nawui yangkachang sāhaowa. Na leadership makhuiluipaimana. Kachithā kamaina. Rarrai da consider sākahaiya old age li chingkahaibing. Question pava, nawui chihānkhavai hi khipā do? Na yangkachang sāhaowa, mik kachang sāhaowa, nawui tui makakhui atam rāhaowa. Nawui naona nali nganao phungra chi makavāmana. Nawui arihāna nali lum phungra chi makavāmana. Ithum kaikha naomayarala makhalei khavai. Na preiva chi mirin paida, na guardian mirin paida nali ringrumra chi makavāmana. Thākha, nawui chihānkhavai, nawui saikhuikhavai, ninglumkhavai chi khipā do? Question. Ithum kachungkha, zingkum rarmamān, ning teokhangai teomamānlaga, mirinli pessimist sālāk eina, ning teolaga, yumtir eina, ngacheelāk eina okthuikhavai. Kha Varivarāwui kharinga tuina, Varivarāwui kharinga tuina hāngda. Isaiah chapter 46, verse 4. O Jacob, jida. O Jacob kaji Varivarāli shichinnaobingli kahāngna. Mangacheealu, na sārai sālala jida. Na nganuilaga ina arui rāshungda ina yangkhamina. Na sārhai sālala ina nali phungra. Ina nali phunglaga huimira da Varivarana tui shitsaida lei ho. Nganuilakha eina aja rāshungda yangrākhami Varivara china, na sāraoda, na naomayara maleithuda, tolop machāthuda, nali nothaora majimara. Varivarana nali ngarinmira kho. Chiwui ningkhalung, ningkaham ringngasakngaiya. Ngacheeramram eina, Varivara makhalei tākam eina ngayum tira eina maokthuingasakngaimana. Katial kuti hoda Varivarali kathei mipāna phang. Hikathāwui ningkaham, ningkhalungwui lungli kharing hi, nganuilakha eina iwui shitkasang exercise sāphalungra jipa. Na nganuida leilaga Varivarali chihāntitlaga ringkahai mibing hina rarkhavai rarlala, Varivarana ili yangmira chiwui ningkhalungwui lungli mirin hi ringpai jikho. Nganuida chāngmei masākhangasakabing, rarraiga, sāraiga Varivarali chihānhaora kaji saklāka jikho. Zingkum rarkhangai rarsang mamān Varivarali chihāntitlaga ninglumlāk eina okthuiki kaji mibing hi, ithum nganuida leilaga iwui shitkasang faith exercise sāki jina. Varivarana nali ngarinmira da guarantee sāhaida lei kho. Varivarana nali mavātngasakmara da guarantee sāhaida lei kho. Varivarana nali phungra jipa. Kathāda phungki jido? A masāna na pata pata phungsālala, nali leishilāk kahai nao leingasakpai. Nali khalumma arihā leingasakpai, Varivarana nali ahungda naopai. Marakhaliva nawui arihā, nawui nao maleisālala, Varivarana nali kathāda ngarinmira do? Apong ngateida ngarinmipaida. Iramli khararnao akha, awo Hanglui, zingkum shākha apā tharuk eina kānthuida. I atam chili zingkum class 2 mai kali tamsai. Awui khararchan chi, apreiva lamrim amang kapamni. Kha Varivarana ali kathāda naomi do? Zingkum shākha apā tharuk eina a Hanglui vāra lei mo. Thang kachida a Hanglui vālaga, kakhanang kakazā kayākha respect masamphangmana. Awui chāshapli lāngda, ngarankhuilaga, ramuinaobingli michākhar kasārnao akha sālaga, shim thangkhalui eina hanunglaga kasungkha kasungpa khi kharorkhuilaga kānthuihaina. Varivarana ali chithāda phungmi kho, kachāng maleingasakmana, okpeingasakna. Khipok eina do Varivarana nali ngarinmira. Ya, ili arui khipāna yangura, iya sāraola, iwui naola, ili ningkachāng ning mateo. Varivarali kachānabing, Varivarali kathei kasārnaobing, ning mateongasakngai kho. Varivarana nali yangmira chiwui ningkhalungwui lungli ninghaklāk eina okthuingasakngai. Zingkum 94 kakahai church akhawui pioneers. I pastor vākasā atam tharan hapta chili kānthuihaora jihaoda, ali seihā kasā mungphai kasā mungphai da. O, nawui mirin aja niyana khanaowa leisi kaja, na, nawui manglā hi kali vārakhala theihairala da khangahān tharan, awui ngahān kakā chi khanang rāda. Church pioneers ni jimo. Ya, inao, i khikhala matheivāmana, iwui ning hi mamachāwui, tangmang tingawui ili ngacheehaowa seihā sāmilu jida. Varivarali maringkhangarum mirin khararnao kaji hi ning teolaga, ning tangmang vālaga machivaoda. Kha Varivarali kathei mibing, rarkhangai rar, Varivarali nganai khangai thai, nganai, seihā thukkhangai thuk, ning ngakhangai ningapda. Alan Jackson hoda, Varivarali kathei mayarnao. Atam akhali a hi criminal, gunda. Jail li vākapam tharan missionary kakhana reach out sālaga a Jishuli masangpai, born again sākahai. Born again sālaga a hi rarkhangai rarsangkahai thili ana laa akha sā chi, "The older I get," da, nathumna YouTube li phālu, laa chi samphangre. Varivarali katheiya Alan Jackson rarkhangai rarlaga ana kasā laa chi, ina lyrics longmamre kha awui main point hāngngai. Ana kahāng chi chila, iva rarkhangai rar, ringphākhangai ringphāi. Sārkhangai sār, seihā thukkhangai thuk. Ngasotnaova teokhangai teodai. Kha i Varivarali nganaikhangai nganai. Laga awui point miss masālu, ana hāngda. Kali kasāda mibingna ara chili nganuikhavaiwui uruok murda leiya. Chi vāmangakha na nganuihaora da ili hānglala, iva mavāmanglākmara da leiya chi. Pehili, zingkum 80 kakahai, 90 kakahai, khararnao kahaiva, chiwui uruok chi vāmang chieina zingkum 40 onhaora jiakha vāmangki chi maleisāra do. Leimarao ko. Kha Alan Jackson na hāngda khalei chi, iva nganuikhavai uruok mursālala mamanglākmara. Maram khi marao do, khina reason do. Awui atazan theikachakchak kahai kasārnao, khararnao. Mikumowui logic li ina sinā kathei eina Ukhrul sāngai da, zat zat zatlaga Finch Corner sāshungkahai tharan, litan li tāhunghailei. Tāhungngai pai se.